Llywydd Rhanbarth Penfro ymlaen I estyn gair o groeso. Diolch. Wel, a nwyl gyd aelodau a ffrindiau, pleser o mwyaf I fi fel Llywydd Rhanbarth yw eich croesawu chi yma yng Nghysgod y Preseli. Mae'r mynyddoedd, dyn nhw'n mynd drachyd ar ei gorau, felly nes bod hael yn dod mas, ond mae yn ardal hyfryd iawn. A dwi'n siŵr bych chi gyd yn gwybod mae'n agos iawn at galon Jill. Felly, bod ni ddim yn gallu bod a cael ei urddo yn Tregaron, ble arall sy'n well yn Nghysgod y mynyddodd. Hoffem I ar ran y Rhanbarth, dymuno dda iawn I ti Jill, a gobeithio gei di amser pleserus iawn, fel a dwi'n siŵr gawn ni amser pleserus iawn yn dy gwmni fel Llywydd. Felly, beth I fi wneud nawr ystyn croeso cynnes iawn I chi gyd yma I Rhanbarth Penfro. Mwynhewch yr achlysur. Diolch. Diolch o galon I chi Ann. Fy mraint arbennig yn awr ydyw gwahodd Meirwen Lloyd, Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr, Jill Lewis, Is-Lywydd Cenedlaethol Merched y Wawr, ac Eino Roberts, dirprwy Is-Lywydd Merched y Wawr, ymlaen I ran arbennig o'r digwyddiad, sef urddo ein llywydd newydd. Yn yr Eisteddfod amgen 2021, yr wyf I, Meirwen Lloyd, yn trosglwyddo Llywyddiaeth Merched Wawr I chi Jill Lewis, gan ofyn ar ran y mudiad a'r holl aelodau. A wnewch chi addunegu I gadw cyfansoddiad Merched Wawr, gan arwain yr aelodau yn ôl ysbryd y cyfansoddiad hwnnw. A wnewch chi hefyd addunegu I wasanaethu y mudiad hyd eithaf eich gallu, a thrwy hynny wasanaethu Cymru, ei iaith a'i diwylliant. Diolch. Gwnaf. Yn unol â chyfansoddiad Merched y Wawr I hybu unrhyw achos ef bydd merched yng Nghymru ac I hyrwyddo diwylliant Cymreig, addysg a celfyddydau trwy gyfrwng y Gymraeg, addunedaf I gadw at yr amcanion hyn gan arwain yr aelodau yn ôl ysbryd y cyfansoddiad. Rwy'n addunedu I wasanaethu'r mudiad hyd eithaf yng ngallu, a thrwy hynny wasanaethu Cymru, ei iaith a'i diwylliant. Ac yn awr, yr wyf yn trosglwyddo y gadwyn hon I chi fel arwydd o'ch llywyddiaeth ac fel arwydd o'ch ymrwymiad. I chi i'w hanrydeddu ac i'w pharchu hi fel Llywydd Cenedlaethol. Jill Lewis, Llywydd Cenedlaethol, 2021, 2023. Wel, Meirwen, sa'n gwybod faint o fraint yw hyn, achos mae'r amser wedi dod I fi I drosglwyddo y bathodyn cyn Llywydd I Meirwen. Ond dwi yn wneud hynny a balchder mawr ac yn ddiolchgar tu hwnt I chi Meirwen am eich gwasanaeth yn ystod y blynyddoedd diweddara yma. Chi wedi bod yn llywydd anhygoel, a mae'n bleser dwi I gyflwyno'r bathodyn yma I chi, I ddiolch I chi am eich gwasanaeth, a
Dwi'n gwybod byddwch chi dal wrth law i helpu fi trwy'r cyfnod yma. Felly diolch yn fawr iawn i chi am bopeth a pob hwyl yn dyfodol. A'r holl aelodau yn golygu llawer i mi. Diolch yn fawr iawn. Am ymddiried yno i arwain y mudiad unigryw yma. I'n canen yn Llanrug am bob cefnogaeth, i ffrindiau a theulu, ac yn enwedig i sylwi. Cofio cael cyfweliad ar raglen Sian Coffi Awst 2018, a hitha'n gofyn, oes hanner PA arall? A nes yna ddim dweud ar y radio pryd hynny, bod gen i PA, sef Selwyn, y person arbennig yn fy mywyd. Diolch i'r Pwyllgor Lliwio ac i Ann a Nesta fel cyd-uwch swyddogion am bob cymorth ar hyd y daith. Diolch i Ann a Nesta. Diolch yn fawr iawn. Mae'r flwyddyn olaf wedi bod yn sialens ac yn her, ond rydym wedi ymdopi ac amgamu'r dyfodol yn hyderus gam wrth gam. Diolch i bob swyddog ar bob lefel am ei gwaith anhygoel. Diolch i'r swyddogion datblygu ar draws Cymru am eu hymroddiad. Ond mae'n rhaid i mi ddiolch i staff y swyddfa, Tegwen, Jane, Miriam, Delydd ac Angharad. Maent wedi cerdded sawl milltir ychwanegol i gyflawni tasgau bydd y mudiad. Cyfnod Jill fydd arwain y mudiad ac yn sicr y bydd yn llwyddo. I'r rhai ohonoch oedd yn penwythnos preswyl Abertawe, wrth eich cyfarch nes i ddweud bod i'n estyn fy llaw i'r mudiad. Pan nes i ddod yn llywydd o lwyfan y Babell Len yn Nghaerdydd, nes i ofyn i chi gydion fy llaw. Heddiw, rwyf yn trosglwyddo'r llaw honno i Jill, ac yn sicr mae y mudiad mewn dwylo diogel. 2 blynedd sydd ers pan dwi wedi adnabod Jill. Ei chyfarfod gyntaf yn y ciw panad yn yr Wylhaf y Machynlleth yn 2018. Ac o'r funud hwnnw, gwybod y buasem yn gallu cydweithio a chydwynhau. Mae Merched y Wawr fel un teulu mawr, ac yn sicr rwy fi a Jill wedi profi hynny yn y blynyddoedd diweddar. Pob bendith i ti Jill, a chofia na bod yn gallu bod y gymorth i ti i'r dyfodol. Rwyf wedi cydweithio gyda Gaynor y darpar Llywydd. Hefyd, yn y 5 rhanbarth. Y 5 rhanbarth i ni yn y gogledd ydy Môn, Arfon, Aberconwy, Dwyrfor a Meirionnydd, a mi gafoch i'r cyfle i ymuno'n rhithiol ni ar draws Cymru. Rydym wedi adnabod Gaynor ers blynyddoedd ym mynychu sawl digwyddiad Merched y Wawr. Cyswllt arall i mi oedd Gaynor oedd yn arwain yr gymanfa pan oeddan ni'n dathlu'r aer yn y parc yn 2017. A mi wnaeth bryd hynny yn Llywydd yn absenoldeb Sandra Llywydd yn arwain y dydd. Carreg filltir ein mudiad oedd dathlu'r aer. Pob dymuniad da i sicrhau hefyd Gaynor, a dwi'n gwybod y byddwn yn ddiogel am y blynyddoedd sydd i ddod. I gloi, gai ddiolch i chi yma yn rhanbarth Penfro am y croeso heddiw, ac am y cydweithio gawsom yn y sioe ac yn y ffair eia. Da ni'n mynd i ddeud bob dim, ond gawson ni lot fawr o hwyl. A diolch i chi am yr holl gefnogaeth i fi. Ges i ddim dod i Nant y Ffin ato chi i gael cinio'r llywydd, ond mi gawson ni aros yna neithiwr, Selwyn, Ann a fi, ac oedd o'n brofocio Ann ar y ffordd i lawr. Mi fydd y trio na ni'n rhannu'r un gwely. Diolch o galon i ramp
ac yna i Gaenor. Yn mudiad ni yw Merched y Wawr, a ni sydd i'r dyfodol yn mynd i gynorthwyo'r iaith a dyfodol Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Wel, pleser i mi yn nawr yw cyflwyno broet yr Is-Llywydd Cenedlaethol i chi Gaenor. Dwi'n edrych mlaen yn fawr iawn i gydweithio â chi yn ystod y 2 flynedd nesaf yma ac i fod yn gefen ac yn gefnogaeth i'n gilydd. Pob dymuniadau i chi a mwynhewch y profiad fel dwi'n wedi wneud. Diolch yn fawr a llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Jill. Y job yn cymryd amser os di'n cael ei gwneud yn iawn, ydy. Diolch yn fawr iawn, beth bynnag. Dwi wedi dychryn gweld y ffeils yma gen y swyddogion yma gyd. Gyda i ddim byd efo fi, penodol Tegwen ar y ffôn, bod i angen i fi ddeud gair. Es i ati sgwennu araith oedd rhyw 10 tudalen o hyd. A dwi'n gofio bod e'n ddim bêl-droed y fach prawn ma, cafodd pawb eisiau mynd adre erbyn honno, felly na i gadw o'n fyr. Y cwbl dwi eisiau dweud ydy diolch, diolch i'r mudiad am yr anrhydedd fawr yma, beth sy'n hir iawn yn ei derbyn hi, ond mi ath Tegwen dros ymhenni yn y diwedd, gan ddeud y bysau hi'n delegatio hynny feder hi, felly gwyliwch eich hunain y cyn Llywydd a phawb. Ie, diolch i'r mudiad, a mae hi yn fraint fawr cario'r swydd yma ni blaen i'r blynyddoedd sydd i ddod. Diolch i Tegwen wrth gwrs yn y swydd yma. Nid be fysen ni'n neud heb Tegwen, wedi deud hynny o'r blaen. Mae hi'n gefn i ni gyd, a dyn ni'n gwybod bod hi'n pen arall y ffôn os oes gennym ni broblem o gwbl. Mae'n gwybod i stwff a mae'n barod i rannu. Dyn ni'n lwcus iawn. Diolch i Jill am drosglwyddo hwn. Gaeth ymuno'n dda i ti bob llwyddiant yn yr 2 flynedd sydd i ddod. Falle fydd hi'n dair, fydd y Covid yn dal efo ni, fydd hi'n dal yno. A mi fydda nhw'n dod â fi ar y silver frame i bob digwyddiad. Ond diolch i chi gyd beth bynnag am hynny. Mi ddylwn ni ddiolch ma'n debyg i'r canghennau sydd wedi'n enwebu fi i'r gwaith yma. A diolch hefyd wrth gwrs i'r teulu ac i ffrindiau gynrychiolaeth fach ond nhw wedi dod lawr yng nghefnogi fi heddiw. Diolch iddyn nhw am bob cefnogaeth, bob amser. Dwi'n siŵr bod e'n saff ohono fo. A fi gwn i rwan felly drip bach i'r ardal hyfryd yma. Di ddim mor anhebyg eich llan y fawddwy chi. Ddim ysdech chi wedi bod o ddinas fawddwy drosodd i Llanuwchllyn, dros Fwlch y Groes. Mae hwnnw'n brofiad i chi. Ardal agored, debyg i hyn. Dyn ni'n byw yng Ngwylod Fwlch y Groes, os ydych chi galw hibio'r bryd. Rhowch warning i fi fynd i gael hofro. A mae'n oes yn cell wrth gwrs ydy. Ond mae'n hyfryd yn ni, ddothon ni lawr neithiwr i aros y Cerfyrddin. A dwi'n ffarmwr ydy'r gŵr, a ddim eisiau dod ar hyd y ffyrdd fawr prysur. Eisiau mynd trwy gwlad. I droi ffwrdd yn San Clair. Ie, dwi'n iawn. A dwi'n fyny trwy Llanboedi a lle felly. Hyfryd iawn, gwlad hyfryd iawn. A dyn ni'n lwcus, mae'r glaw wedi cadw ffwrdd yn dod. Diolch yn fawr iawn i chi, a bob peth, diolch i'r gangen leol am drefnu hyn, a ni a chwaer Jill am drefnu'r toilet. a'r bwyd sydd i ddilyn, neu'r haned sydd i ddilyn. Diolch i chi, dyna'n gwybod sydd i ddilyn. Diolch yn fawr iawn i bawb. Gaenor, o'n i ar y dechrau, dwi'n ffeil yn agos, dwi'n gwneud popeth heb bapur, dwi wedi dysgu. Cewch ffeil, a sgrifennwch bethau lawr, neu os ych chi fel fi, chi colli fi a chi mynd off i bobman. Wel, annwyl gyd aelodau, teulu, ffrindiau, a wy'n i'n mynd i weid am beth ddafad, ond mae rheini wedi dryngyd yn barod. Peth cyntaf sydd â fi weid fan hyn, gyda cafeg Waldo tu ôl i fi, mae Homer o gafeg da Waldo, ond mae Homer o chain da fi nawr hefyd. Wel, rai fi ddechrau da rhywbeth doniol, sori. Na,
Diolch i Meirwen a Gaenor a'i teuluodd am gytuno i ddod lawr i Ogledd Sir Benfro i gynnal seremoni fefyddo o fewn un milltir sgwari. Wy'n i eriod wedi breuddwydo mae byddai'r seremoni yn digwydd fel hyn, a digwyddiad mawr bo chithau Gaenor na chithau Meirwen wedi cael y fi'n breuddwyd chwaith. Ond, a gweud y gref wrth gwrs, nes i eriod breuddwydo a bydden ni'n dod yn Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr, a cofiwch, mae wen sili na di dod i wyneb i do. Ond stori arall yw hwnnw. Allen ni ddim bod wedi dewis gwelloliad wrth gwrs. Com Hentrig enedigol i, mae'r dacwr ti eisiau'n ganwyd. Dwi gyda'r bardd wrong nawr, dwi'n ymddiheirio. Ond dacwr ti eisiau'n ganed, a ti mam just lawr yr hewn. Felly, na, allen ni byth o fod i dewis gwelloliad. Ym Mhentrig enedigol i, yng Nghynefu ni, ond hefyd wrth gwrs, fan hyn mae'r gangen, lle dwi wedi bod yn aelod ers 1983. Ac oni bai am y gangen, oni bai am gangen mynachlog ddi, yn bendant fydden ni ddim yn sefyll fan hyn nawr. Felly diolch i chi ferched am ymuno â ni ar gyfer y seremoni. Mae'n meddwl lot fawr i fi weld chi ma dy fi heddi. A diolch i chi am bob arwydd o gefnogaeth ac anogaeth i chi wedi dangos i fi ac yn dangos i fi o hyd. Diolch i Tegwen ac hefyd wrth gwrs i Delyth. Lecen ni ddiolch i Delyth yn y swyddfa am drefnu a paratoi'r rhaglenni a paratoi'r swyddfa. Diolch hefyd i ti Hazel am ymuno â ni fel yn swyddog datblygu ni. Ac hefyd diolch wrth gwrs i aelodau Pwyllgor Rhanbarth Sir Benfro am ymuno a chymryd rhan. Diolch yn fawr iawn. Mae rhaid i fi ddiolch wrth gwrs i'r teulu am ddod heddi ac yn enwedig falle faddeuwch i fi merched. Diolch arbennig i rhai o'ch i ddynion am ddod. Diolch am roi'ch disadwr lan i fi pan fod digon o waith dyn ni eisiau gwneud gytre. Dwi'n falch iawn felly bod brydau fel hyn, fel dwi wedi sgwennu fe. Dwi'n falch iawn felly nad oedd dim gwell gyda un neu ddoi ohonoch chi, Ewfil a Hew, i wneud heddi. Ond o ddifri beth bynnag, a nawr mae rhaid i troi'r page. Dwi'n gwerthfawrogi bod chi gyd ma yn deulu agos ac ystynedig, a diolch i chi am bob cefnogaeth. Dwi wedi gweud allai ddim enwi neb achos dwi'n ofni a fi bach yn emosiynol, a pan o'n i yn mynd dros hwn, o'n i yn mynd yn emosiynol, ond mae hwnnw wedi mynd nawr. Ond na, we ofon na bydden ni'n mynd yn emosiynol, felly sa'n enwi neb, achos bydden ni'n hala gas am y plant. Sôn am hala gas am y plant. Mae rhaid i weid y stori hyn wrthoch chi. Ffwnawd dwe, neu ddoi, amser o'n i yn practeiso, a credwch neu beidio, dwi wedi practeiso'r speech on heddi, gwnaeth Rodri, fy anwyl nai, sy'n eistedd y cewn fy'n co ac yn edrych bach yn sheepish nawr, nath Rodri hala neges i ni ar WhatsApp y teulu, beth yw'r dress code fory? Nawr, Coefil yn ateb, gyda bach o joc yn fe, bydde siwt a Chris a Tei yn dderbyniol. Ond na, cyn troi rownd, oedd Thomas, y mab bach anwyl ifanca, wedi ateb, a dyma'r ddelwedd sydd gyda'n pobl ifanc ni o Ferched y Wawr, ferched. Wel, a fel ein sgwenno Thomas, wel, Merched y Wawr yw e, so dwi'n geso, trowser gwyn, sandals, blows blodeuog, a scarf neu necklace hir lyflu i fatio. Wel, gallwch chi gwoto'ch pennau falle. Diolch byth weda i bod fi wedi plano i wisgo ffrog hyn o ysmision. A dwi'n falch iawn i weld bod Tegwen yn wisgo trwser yn mynd. Dim Tegwen, Meirwen. Wel, dwi'n falch i Tegwen wastod mewn ffrog. Ond na, o ddifri, sim Thomas yn bell o'r gwir a gweud y gwir, ond diolch yn fawr iawn i chi fechgyn am y cyfraniad bach doniol iawn na i'r speech. Na, diolch i chi gyd, mae wedi bod yn seremoni hyfryd, ac na lwyddon ni fynd i Tregaron, na chael pop a seremoni'r Steddfod, mae wedi bod yn seremoni unigryw,
ac arbennig iawn, a dwi wir wedi mwynhau a dwi'n gobeithio bod chi the hefyd. Wel, mlaen yn un awr te, yw'r 2 flynedd hir ddisgwyliedig. Ac bod fi wedi cael blwyddyn ychwanegol i fwrw fy mhrentisiaeth gyda Meirwen fel petai ac i feddwl am y swydd, boes bach, sa'n meddwl byddai byth yn barod. Mae'n mynd i fod yn her mewn mwy na un ystyr i fi erbyn hyn, ond mae'r sail yn gadarn. Mae Meirwen wedi'n harwennu gyda gerddas, ymroddiad a frwdfrydedd am gyfnod o 5 mlynedd i gyd, a mae'n dyled ni i chi, Meirwen, yn enfawr. Diolch o aelod calon i chi am 2 flynedd prysur iawn fel Llywydd, gan sefyll mewn i Sandra ar sawl achlysur a'i chefnogi hithe drwy i chyfnod anodd hi. Wedyn 2 flynedd o lywyddiaeth greunus ac arbennig a trefnus. A wedyn y flwyddyn mwyaf heriol eto yn ein hanes ni fel mudiad, mae'n siŵr. A dyma dwi'n teimlo fydd yr herdd gyntaf i fi yn mis Medi, i ailfagu'r hyder ymhlith ein haelodau ni, i gwrdd wyneb yn wyneb to, ac i ailgydio yn y frwdfrydedd a'r awydd i gynnal gweithgareddau yn ein canghennau lleol a'n fanbarthau ni. Drwy gyfnod y pandemig a'r clo, wrth gwrs, mae Merched y Wawr wedi llwyddo i ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i sicrhau bod ein gweithgareddau cenedlaethol ni'n cario ymlaen yn rhithiol. Ond, yn fwy na hynny, tynnodd Merched y Wawr y stops i gyd mas, a llwyddwyd i ddefnyddio'r cyfryngau i gynnig ystod eang hirfaeth o weithgareddau amrywiol, gwahanol a newydd. Gofon ymlaen yn hir lawr nhw. Mae 10 ar 10 o aelodau o bosib wedi cydio mewn maws, iPad am y tro cynta, a wedi dysgu sgiliau cyfrifiadurol yn un swydd mwyn cael mynediad i'r gweithgareddau hyn. Wps, nes i ar mute yna munud. A heblaw am ddysgu sut i ynmiwto neu difudo, yn sgil hynny wedi dysgu sgiliau newydd o bob math, gweithio drinogod mas o lyfrau, a gweithio blodau o pob math o bethau. Ond yn fwy na hynny hefyd wedi llwyddo i gadw mewn cysylltiad gyda chyd aelodau ar draws Cymru a chanfod cwmnïaeth trwy amserau anodd. Dwi wir yn credu bod hi'n bwysig nawr ein bod ni'n adeiladu ar hyn a parhau i ddefnyddio'r cyfryngau digidol fel modd i mestyn mas at yr aelodau hynny a fydd falle o bosib yn rhy bryderus i fynd i gyfarfod wyneb yn wyneb neu'n rhy nerfus i fynychu'r gyfarfodydd. Neu at treini sydd yn gallu teithio i gangen, neu ymestyn allan a treina sydd ddim yn byw digon agos i gangen. Na braf yn difre byddai gweld aelodaeth Merched y Wawr yn cynyddu ar draws y byd oherwydd bod modd i ferched sy'n Gymru ond sydd falle ddim yn byw yng Nghymru hyd yn oed, bod modd iddyn nhw ymuno â Merched y Wawr a chael y cyfle i gymdeithasu trwy'r Gymraeg a bod yn rhan o fudiad Merched y Wawr drwy gyfrwng y we. Bydwch becso, dwi ar y page ola. Mae'r pandemig wedi gadael i hôl yn greulon iawn am nifer ohono ni, a newn ni byth anghofio hynny wrth gwrs. Ond mae cyfle i ni nawr i adeiladu ar y pethau da sydd wedi dod ohono, a bwrw mlaen i ddatblygu ac ehangu'r gwaith amrysiadwy mae Merched y Wawr yn ei gyflawni. Bydd hi'n dipyn o joc, o'n y stori ddiwetha dwi'n addo, bydd hi'n dipyn o joc da ni nôl yn 2014 bod fi eisiau bod yn Llywydd Cenedlaethol, achos wedes i wrth y Llywydd Cenedlaethol am y pryd, sef Meryl Davies, yn cynno dathlu Merched y Wawr Mynachlog Ddu yn 20 oed, digwydd bod fi oedd y Llywydd y Gangen, dwi wedi cael profiad felly, fi o'r Llywydd y Gangen pan oedd y Gangen yn 5 ar 20, os dwi'n cofio'n iawn, yn 30 a 40. A o'n i'n teimlo bod eitha hawl dy fi wedyn i weid wrth Meryl, dwi'n eitha ffynsio'ch job chi. Wel, wrong words here. Wir i chi, joc wedde, a fel wedes i, nes i eriod freuddwydo bydde fe'n dod yn reality. Ond, dyw awyr sut, co fi am ar chain am un wddw.
Ond, llaiweithwch chi, yn llawer yng nghalon, mae beth na ddechrau bant fel joc erbyn hyn yn ffraint. Dwi'n mynd yn emosiynol nawr, mae'n ffraint ac yn anrhydedd enfawr, a dwi wir yn gobeithio gallai gyflawni'r swydd gyda'r un i'r ras, ymroddiad a brwdfrydedd a meirwen a'r cynlywyddion. Wedaethwch chi, mae'r ymroddiad a'r brwdfrydedd gyda fi, ond am i'r ras, chi'n abod fi digon da. Dwi'n mynd i orffen yng ngeiriau, dim Urddo, sori, yng ngeiriau Steve Eaves, a fel mae Irfyl Fanwy Lwyr yn dweud yn aml iawn, mlaen ma canan. Felly, diolch yn fawr amdani ac o de. A diolch o galon i chi, Meirwen, am eich gwaith arbennig dros gyfnod heriol a hanesyddol. Meirwen yw'r cyntaf i fod yn Llywydd Cenedlaethol Merched Wawr am 2 blynedd. Mae wedi bod yn fraint ac yn rhydedd cael cydweithio gyda chi. Mae ein cymunedau yn sicr yn leoliadau gwell oherwydd eich gweledigaeth. Bu prosiect y Llywydd lle casglwyd tunelli o sbwriel yn agoriad llyged i nifer. Mae'r cynllun blodau gobaith yn mynd o nerth i nerth, a technoleg wedi trawsnewid ein ffordd o weithio. Hoffwn gyflwyno plat a rhodd ar ran holl aelodau Merched Wawr Cymru i chi. Diolch o galon am yr anreg yma, mi fydd na le arbennig i hwn eto, fel yr anrhegion a'r profiadau dwi wedi gael yn ystod y 5 mlynedd a heibio. Ond mae'n rhaid mi ddweud, braint oedd o, a mi fydd y braint yma'n yn cael ei trosglwyddo i Jill ac yn ddiweddarach i Gaenor, ac fel nes i ddeud yn gynharach, mae o'n saff iawn Merched Wawr yn dwylo'r ddwy. Diolch yn fawr iawn. Anwy lan. Diolch o galon i chi am eich cyfraniad eithriadol dros y blynyddoedd yn cofnodi pob math o gyfarfodydd gan gynnwys amryw eleni yn rhithiol dros Zoom. Mae hyn yn gamp a hanner. Diolch hefyd am eich cyfeillgarwch yn yr amrywiol ddigwyddiadau a'r holl waith a wnaethoch chi a Meirwen i drefnu penwythnos preswyl ym Mangor. Dyma gyflwyno plat ar hodd fechan i chi. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n neud rhywbeth fel hyn. Dwi off rwan. Mae wir yn ddrwg i ni, dwi'n di arfer efo pethau fel hyn. Mae'n cofnodi ddisto bach yn dwi'n. Mae wedi bod yn fraint. Mae wedi bod yn 2 blynedd hir ar un wedd, ond ar yr ochr arall mae wedi mynd fel yn gwynt. A mae rhaid mi ddeud, mae wedi bod o help mawr i mi. Dros y cyfnod. Gai ddiolch i Tegwen, wrth gwrs. Mae Tegwen yna bob amser. Gai ddiolch i Nista, wedi bod yn drysorydd yn ystod y cyfnod i. Ac yn arbennig i Meirwen, dwi'n nabod Meirwen ys blynyddoedd. Oedd bechgyn Meirwen yn rhan oed a rei o'n plant i, lle mae'r plant wedi bod yn yr ysgol efo'i gilydd ac yn y blaen. Ond i'n nabod Meirwen, ond dwi wedi dod i nabod Meirwen yn ystod y 2 blynedd dwytha yma de. Mae ddi ddiwedd. Dydy nhw'n beth hawdd cofnodi dros Zoom, fel mae rei yna chi'n gwybod. Neu'n wedyn pan oeddech chi ar y rhyngraffarthol am 50 rhywbeth o ferched. Diolch byth am y mute.
A wedyn, oeddech chi'n trio cofnodi, a do'na bylcha, ac o'n i'n gwybod, o'n i'n gyrru negas i Tegwen neu negas i Meirwen, o'n i'n cael y cwbl lot yn ôl, o Meirwen wedi cymryd bob gair i lawr. Wedyn, o'n i'n isio poeni, o'n i'n gwybod bod bob dim yn dod i lawr yn y diwedd. A todd o'n pawb yn y dega, wrthon ni trwyddi do. A wedyn, ond da ni wedi cael lot o hwyl, lot fawr o brofiadau, a fyswn ni ddim wedi golli fo am y byd. Pob hwyl i ti, Jill. Dwi'n gwybod o dy hiwmor a dy agwedd di y bydd i wneud gwaith arbennig iawn, efo'r tîm i gyd tu ôl i ti. Dymuno o'r gorau i chdi. Ac yr un fath i Gaenor yn dod tu ôl i ni. Dwi'n anabod Gaenor ers cyfnod o flynyddoedd, felly. Dymuno'r gorau i chi gyd. A gobeithio gawn ni ddod yn ôl eto efo'n gilydd yn fuan iawn ac yn nes at y gilydd tro yma. Diolch yn fawr iawn. Galon i chi nesa am eich gwaith fel trysorydd cenedlaethol. Dwi'n cofio dywediad y glywais flynyddoedd yn ôl wrth gychwyn yn y swydd. Trysorwch eich trysoryddion. A mor wir yw'r geiriau. Mi byddwch yn parhau yn is-trysorydd am y flwyddyn i ddod, a bydd tipyn o waith cael trefn ar y grantiau a dderbyniwyd leni. Diolch am deithio ar draws Cymru i ymuno gyda ni heddiw. Mae Nesta wedi teithio o ochr draw'r Rhuthun i fod lawr yma. A gai weithio chi oedd hi gyda'r cyntaf, mi oedd criw dinas Mawddwy wedi cyrraedd yn gynt. Ond diolch am deithio ar draws Cymru i ymuno gyda ni heddiw, a dyma gyflwyno plat ar ôl fechan i chi. Llawer iawn o ddiolch i chi beth. Dwi wedi cael profiad bendigedig fel y trysorydd. Mae'n digon hawdd yn beth y dweud, mae Tegwen ni'n mynd arfer bethau efo gwaith papur. Mae wedi gwneud llawer o bethau hwyl efo bob peth trwy a trwy. Ond diolch yn llawer iawn i bob un o'n chi am eich cefnogaeth trwy'r amser. A pob lwc i Jill a Gaenor yn y dyfodol efo'r cadw'r Merched y Wawr yn mynd. Diolch yn iawn chi. Carwn ddiolch o galon i aelodau mynachlog ddi am eich cefnogaeth i Jill ac yn wir i'r mudiad yn genedlaethol. Braint y nawr ydyw gwahodd Ann llywydd y gangen ymlaen. Ac os oes yna enw poblogaidd heddiw, Ann yw hwnnw. Ann yn llywydd Rhanbarth, Ann yn ysgrifennydd cenedlaethol, a Ann yn llywydd cangen. Ac yn wir, dyma'r tro cyntaf i ni gael yr ail lywydd cenedlaethol o'r enw Jill, fod y ddwy yn sillafu i enwau mewn gwahanol ffyrdd. Ac mae yna dair Jane yn gweithio i'r mudiad. Ond, gallai weid yn hollol onest, dros neb eriod wedi cael ei urddo ger cofeb Waldo o'r blaen. Diolch, Ann. Diolch, Tegwen. Sori, Jill, dwi wedi gwisgo trwsus gwyn. Dwi'n iawn te. Wel, mae'n bleser mowr gyda fi heddi ar ran cangen mynachlog ddi i longyfarch Jill ar gael ei urddo yn Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr yn y llecyn hyfryd yma sy'n agos iawn at ei chalon hi. I ni mor prowd ohoni yn mynachlog ddi, a ni'n prowd hefyd bod cangen fach mynachlog ddi wedi dod ben ac cynhyrchu Llywydd Cenedlaethol. A ni'n dymuno'n dda i ti yn y swydd. Ac i orffen, fe hoffen ni gyflwyno'r darlleniad hwn i ti heddi.
Sa'n arfer da meic. O, fydd a fixo. Na, mae'n iawn, y dau fennau fel yna. Preseli. Mir fy mebyd, foel drigarn, can gyfrwy tal mynydd. Wrth fy nghyfen ym mhob annibyniaeth barn. Am llawr o'r witwg i'r wern ac i lawr i'r efail, lle tysgodd y gwreichion sydd yn hun a harn. Ac ar glosydd, ar ei lwydydd fy mhobol, hil y gwynt ar glaw, ar niwl, ar gelych, ar grig, yn ymgodymu a deiar ac wybren, ac yn cario ac yn estyn yr hael i'r plant o'i plyg. Cof ac arwydd, medel ar lythyr eu cymydog, pedair gwanaf o'r ceirch yn cwympo i'w cais, ac un cwrs cyflym, ac wrth leisi eu cefnau chwarddiad cawraidd i'r cwmwl, un llef 4 llais. Fy Cymru, a bro brawdoliaeth, fy nghri, fy nghrefydd, unig fal mi fyd, ei chenhadaeth ei her, perl yr anfeidrol awr yn wisl gan amser, gobaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Hon oedd fy ffenestr, y cynaeafu a'r cneifio, mi welais drefen yn fy mhalas draw. Mae'r haib drwy'r fforest i ffenestr. Cadw y mir rhag y bwystfil, cadw y ffynon rhag y baw. Pob lwc I ti, Jill. Mi fyddwn ni hefyd yn cyflwyno bag efo planhigyn yr un i'r 5 sydd wedi bod yn rhan o'r seremoni heddi I blannu yn y hardd a dwi'n gobeithio byddwn nhw'n las a melyn am flynyddoedd I ddod. Ond diolch yn fawr iawn I chi Ann a gofynnwn yn awr I bawb gyd ganu can y mudiad I ddiweddu y seremoni hyfryd a hanesyddol hon. Diolch o galon I bob yr un ohonoch chi am wneud heddi yn ddiwrnod cofiadwy ac arbennig iawn iawn. Diolch o galon.